Paparèngnga Allah nèka itu èsasuwaiyaghi bân kasiyapan bâddhâ. Paham, ghi? Torè, bismillah. Nèka napa, nèka? Gelas nèka napa? Gelas rè aèng. Ponapa nongghu bân, Bu'? Gelas rèya bâddhâ. Nèka kan? Gelas kan? Gelas nèka napa? Ah, rowa. Paham, ghi? Nèka sè bâdâ è kanto, èyènoma gelas, apa èyènoma aèngnga? Oke, bismillah. Kèng mon gelas nèka cor-bucor. Rèng-parèngnga nèka makè la ètontangngaghi nga' nèka. Papossa'èn. Jhân sakonè'. Betul? Maka sampèyan pas maca, "Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak." Kèng mateppa'a bâddhâ ghâllu. Mon bâddhâna bânnya' sè bucor, bâk abit, ghi. Jhâ' ghighir ka shalawat, ghi' parappa'na mateppa', ro. Tembel. Tembel. San la kowat bâddhâ, dâteng bâ rejekkè. Saya mau cerita nyata. Demi Allah. Kaulâ dhimèn, è bâlâlèkana buru pinda ka compo' sè samangkèn. Mellas tamporak lènglèng, sè èkakanè cè' malarat. Sè èkakan lagghu' rè ta' temmo jâ' apa sè èkakan lagghu' rè. Nè'-binè' nèka cè' sabbhâr. Can ghulâ. Dhu jâ' ghânèka potona kèyaè, dhinèng ghulâ ana'na rèng tanè. Ma' endâ' can ghulâ. Jhâ' rèng Madhurâ bânnya'an sè ghântengan ghâllu, ra? Yâ, rowa. Ma' pas endâ' ka ghulâ dâri Jhâbâ jhâ' la narèma'a ka tatangghâna. Dhâ-padhâ ma' kaèn rè kan. Tapè enten beliau nèka. Binè ghulâ nèka sabbhâr. Dhâddhi makè la cè' mellas, ah. Sèttong bâkto ghulâ. Ghi' bilân, ghi' ta' andi' apa, ro, apa-tapa malolo, ghulâ ta' dung-tèdung, san la andi' ta' patè tèdung malolo. Teppa' ka orèng apa ghulâ. Pasa'an malem 17, 1.30 binè bi' ghulâ èjâgâin. Lè', Lè', napa? Sè anu, 1.30, pon. Sè anu asaoran. Oh, èngghi. Ghulâ bâ ta' ngèdhâ. Talèyep kèra-kèra 10 ka 15 mennit ngara. Talèyep, pas mèmpè ghulâ. Èajhâk rama ghulâ, èajhâk eppa' ghulâ. Èpanompa' dokar ka attas. Wuh, saudara. Èpaongghâ ka attas. Pas nemmonè bulân padâ bân ghudhâng. Bulân padâ bân ghudhâng. Sampè' bulân dâri dokar ghâni dâlâ èpatoron, dâlâ èpatoron ka Ka'bah katon sampè' marè. Dhu can ghulâ, buh, rejekkè rè can ghulâ. Alhamdulillah, Pak, marè amèmpè kè, Pak, jhân mellas ghulâ. Jhân mellas, jhân ta' andi' apa sakalè. Bhunten èston, yâ. Ghulâ nèka mara rabu ta' andi' apa sakalè, jhân mellas. Ghulâ nèka sampè' dâlâ atowan sè nèka, "Ya Allah, dâlem ta' bhuto mèmpè, bhuto kenyataan," can ghulâ. Dhâddhi mara rabu, mungkin bâddhâ ghulâ bucor ngala. Dhâddhi ghi' èparbaiki, ataonan, nè. Dâri 2003 ghânèka. Ngara ghulâ sè pas bâlânjhâ bâk sekken, iyâ bâk ra. Ghi' ta' cè' sekken. 2008 ngara. Dhâddhi dâri mèmpè ghânèka sè cè' mellas ghulâ 5 taon. Padahal la mèmpèna dâlâ tatemmo bân bulân, can mon tatemmo bân bulân, can anu jhâjâ ko. Jhâ' 5 taon. Bukan waktu yang sebentar. Jhâ' san la molèya ka Jember, pas embu' nèka, embu' ghulâ nèka, pas san la ghulâ nelpon. Bâ'na ta' molèya, bâ'na tellasan. Èngghi. Apa molè? Ghing bâdâ sè matorraghiyâ. Apa? Ta' andi' sè èkasangoè. Andi' ana' duwâ' ghulâ, pon. Ta' andi' ana', anu, abdhina tadâ' sè èkasangoè. Iyâ, otang ghulâ, Cong. Dhâggi' engko' sè nyerrana, ko. Arè, padahal la dhâplok la andi' ana' duwâ', ghi' mènta sango ka embu'na. Kèng teppa' ka ana' apa ghulâ? Padahal la marè amèmpè entar ka bulân. Ma' pangaèngan ka Doraemon, ko'. Entar ka bulân kèng dâ' apa? Ya Allah, kok sebegitunya ya? Jadi memang, maaf ya, maaf ya. Jadi can ghulâ mungkin bâddhâ ghulâ bucor ngara. Èsompet ghi, pateppa'. Marè sanèka dhu bellu'. Paterros jhâ' dâ' budi andi' ana' binè' nèka, papèndhânan, pèndhânan. Biasa sampè' mangkèn. Dhâddhi artinya apa? Kita memang harus bersabar. Mon dâlem urusan rejekkè, mangkèn empèyan ca'-boca'an rong-sabârâng. Sè aberri' padahal rèng wali, ta' tanggung-tanggung jâ, ghi. Bânnè wali murid, walina Allah rè. Walina Allah sè aberri' amalan ka sampèyan nèka. Nèka bânnè urusan walina Allah bân ta' walina Allah, tapè urusan bâddhâ kowat napa bhunten. Dhi, mon la kowat nèkana, la kowat nèkana, ya langsung ya, èbâca sekian kali la ngatoros, Pak. Sanèka. Paham ya? Ngartè, ghi? Dhâddhi bâddhâ kèng èpakowat. Jhâ' pangoca'an dâ' iyâ. Lu tao? Sè padâ. Encan soro maca sholawat nariyah. 4444. Tang dhi' dâlâ tanambhâs ka 5000. Ma' dâ' apa mara? Bener, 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 bener. Nah, bener, Pak. Encan soro abhâjâng duha, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta. Ya, mon ta' ètemmo raka'atta kan berarti ta' abhâjâng, ya. Encan soro abhâjâng tahajjud, ko' dâlâ ta' ngèddhâ. Ya kan berarti kan cè' ngèddhâ, cè'. Itu dosa nèka, Guru. Ya, jangan pernah menyalahkan bacaan. Tapi bacaan, energi bacaan itu, sir dari bacaan itu, itu masih ghi' mateppa'. Bâdân sè bânnya' dusana ro, ghi' pateppa'. Sè cor-bucor ro. Sampèyan mah ngoca', "Kaulâ sampè' towa nèka, Kè, ghi' dâ' apa, Kè?" Tenang, tenang. Tapè sir bacana sampèyan bhâkal toron ka ana'-ana'na sampèyan. Dhi-budhina ana'na sampèyan sè jhâjhâ, molja, tèngghi dârâjhât, akhèrra sampèyan pas èparo'om bân ana'na sampèyan. Kaulâ sanènga' kan nèka, Allah. Kaulâ sanènga' kan nèka. Kaulâ ghun è dâlem atè, arapa tang eppa' tang embu' ma' ta' kajâpo' ka bhungana engko' satèya. Makè bân sabulân bi' engko' èpamangkadhâ ka Mekka, wong. Can ghulâ. Makè mellèya emmas can ghulâ, bhângkana, sanèka bi' ghulâ. Ma' ta' kajâpo' ka bhungana. Kèng can ghulâ, can ghulâ. Kalabân ghulâ mangkèn nèka, mangkèn nèka, pidato nga' mangkèn. Ghulâ ghun andi' keyakinan, ghânjhârân pagghun èkèrèm ka beliau sè ampon sè tinggal omor. Huh, jhâ' rèng mellas embu' ghulâ nènè. Mellas, mellas sara. Eppa' ghulâ ghi' padâ mellas sara. Padâ rèng tanè padâ cè' mellas. Dhâri can ghulâ. Duh, ta' onèng. Nga' mangkèn mangghâna dâ' iyâ, ro. Apa ngomong anu ka eppa' ka embu' ghuru, jhâ' sakèng ghi' bâdâ sè nèka, gitu. Dhâddhi, pong-pong empèyan eppa'na bân embu'na ghi' bâdâ. Sè samangkèn ka'dinto empèyan andi' kajhâjhâ'ân, pabhunga rèng seppona. Pabhunga rèng seppona. Kenapa? Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Pon.